Rasuluhu ahaqu ayyurduh in kanu mu'minin. Allah dan Rasulnya lebih berhak untuk dicari ridhanya seandainya mereka betul beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai orang yang berusaha di dalam mencari ridhanya manusia, wahai orang yang berusaha di dalam menggembirakan kelompoknya, wahai orang yang berusaha menggembirakan daripada organisasi yang dia miliki, atau berusaha menggembirakan keluarganya dan lain sebagainya, Allah dan Rasulnya lebih berhak untuk kita cari ridhanya daripada makhluk yang lain, daripada semua manusia. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam makna pencarian ridha ini beliau telah menekankan, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, apabila engkau tidak murka kepadaku, maka aku tidak peduli dengan yang lain. Yang penting Allah Ta'ala jangan murka kepadaku, kata Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau mengucapkan kalimat ini ketika kembali dari Taif, setelah beliau dilempari dengan batu, setelah beliau diarak dengan orang-orang yang mengganggunya, yang melemparinya dengan batu, mengenai tumitnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagian belakang dari telapak kaki Rasulullah, bagian tumitnya yang mana di situ kulitnya tipis, enggak ada daging di situ, langsung menyatu dengan tulang. Bagian itulah yang demikian menyakitkan ketika terkena batu, terluka, mengalir darah dari kakinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membasahi sendal beliau. Dan beliau tetap, seandainya engkau tidak murka, asalkan engkau tidak murka kepadaku, maka aku tidak peduli apapun yang menimpa diriku. Dalam kejadian tersebut beliau sampai saking banyaknya lemparan dari sebelah kanan, dari sebelah kiri yang berbaris di sekeliling Rasulullah melempari Nabi Muhammad, beliau hingga akhirnya tak kuat lagi berjalan, beliau terjatuh. Dari belakang orang-orang yang membenci tersebut, mereka mengangkat bahunya, tangannya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mendirikan Rasulullah dan mengatakan, pergilah, bangun kau dari tempat ini. Terus sampai terjadi 2 kali, 3 kali, terjatuh lagi, dipaksa bangun, disuruh pergi Rasul sallallahu alaihi wasallam, hingga akhirnya sampai beliau tidak menyadari beliau sudah berada di tempat yang amat jauh sekali dari kota Taif, dan disitulah beliau beristirahat dan berdoa, mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang beliau keluhkan kepada Allah taala bukan mengeluh karena mereka tidak mau menjawab dakwahnya, bukan mengeluh karena mereka menimpuknya, bukan mengeluh karena mereka mengganggunya dan lain sebagainya. Bukan itu yang beliau keluhkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi yang beliau keluhkan adalah bahwasanya beliau mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala tentang lemahnya diri beliau. Beliau mengeluh kepada Allah Subhanahu wa taala bahwasanya tentang lemahnya diri beliau, tentang di dalam doa yang disebutkan oleh beliau tersebut, dan disebutkan bahwasanya ini di dalam maulid yang mulia ini terdapat karunia yang amat besar dari Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya di dalam maulid ini terdapat faedah yang amat besar, karunia yang amat besar dari Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah taala membagikan pakaian-pakaian yakin kepada hamba-hambanya, karunia kepada hamba-hambanya, ketakwaan kepada hamba-hambanya, yang mana apabila seorang hamba meraih daripada pakaian batin yang dikaruniakan Allah Subhanahu wa taala, maka akan terbuka mata hatinya hingga dia dapat mengetahui akan kekurangan dirinya sendiri, mengetahui akan aibnya sendiri, sehingga dia dapat memperbaiki kekurangannya sebelum datangnya hari di mana hari tidak bermanfaat harta ataupun keluarga, melainkan mereka yang menghadap kepada Allah taala dengan membawa hati yang selamat. Di dalam doanya Nabi Allah Ibrahim, beliau berdoa, wala tukhzini yauma yub'atsun yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, yaitu hari di mana banyak manusia dipermalukan. Maka di dalam majlis yang semacam ini, seseorang hendaknya terbuka pengetahuan dia akan kekurangan dirinya dan mengintrospeksi dirinya, memperbaiki dirinya. Dan sifat dari mereka orang-orang saleh tersebut, mereka para kaum yang saleh tersebut, mereka adalah orang-orang yang berusaha untuk mengetahui kekurangannya, berusaha untuk mengintrospeksi dirinya, seperti Al-Habib Alwi Al-Habsyi, yang mana beliau membangun Masjid Riyadh ini, beliau mengambil daripada keilmuannya tersebut, mengambil daripada sifat tawadhu'nya tersebut daripada ayah beliau Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Dan Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi mengambil sifat untuk memperbaiki dirinya ini, yaitu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau meminum daripada air mahabbah, daripada air kecintaan tersebut, daripada peneladanan yang mulia beliau ambil daripada Rasul sallallahu
sallallahu alaihi wasallam, apabila minuman tersebut diraih oleh arwah seseorang, oleh seseorang, niscaya dia akan meraih, mendapatkan kebersihan hati. Sehingga kita mengenal dari para majelis para salafus saleh radhiyallahu anhum ajmain, majelis beliau, majelis Al-Habib Ali, itu apabila seseorang hadir di majelis beliau dengan suatu keadaan, dia keluar dengan keadaan yang berbeda, yang jauh lebih baik lagi, lebih bertakwa, hatinya lebih bercahaya, lebih istiqamah, lebih lurus lagi. Satu kali Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau berdiri berdakwah di kota Tarim, masuk di kota Tarim, dan beliau berdiri di kota Tarim dan menyampaikan ceramahnya di dalam satu perkumpulan. Beliau memulai ceramah beliau dengan satu hadis yang berbunyi khaslatan laisa fawqahuma minal khair husnudzan billah wa husnudzan bi ibadillah, wa khaslatan laisa fawqahuma syai'un minasyarr su'udzan billah wa su'udzan bi ibadillah. Ada dua hal yang mana tidak ada yang lebih baik daripada dua hal ini, yaitu berprasangka baik kepada Allah dan berprasangka baik kepada makhluk-makhluk Allah. Dan ada dua hal yang tidak ada yang lebih buruk daripada dua hal ini, yaitu berprasangka buruk kepada Allah dan berprasangka buruk kepada makhluk-makhluk Allah yang lain. Lantas beliau berbicara tentang masalah husnudzan, tentang hal ini dengan panjang lebar, sehingga tidak keluar seorang pun dari tempat itu melainkan semuanya saling husnudzan satu sama lain, memiliki husnudzan yang lebih tinggi lagi, memiliki sifat batin yang lebih mulia lagi berkat majelisnya Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Nah, inilah majelis-majelis beliau, majelis-majelis pembersihan hati, membersihkan batin. Majelis beliau adalah majelis untuk mengakurkan orang lain, mendamaikan orang lain. Inilah majelis para kaum yang mulia, yang hati mereka, yang sebagaimana disebutkan oleh Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir tentang para aulia Allah. Beliau Al-Habib Abdullah bin Husain adalah gurunya Al-Habib Ali dan guru dari ayah beliau Al-Habib Muhammad bin Husain. Al-Habib Abdullah bin Husain bagaimana mengatakan, mensifatkan tentang para aulia Allah bahwasanya qulubuhum salimah, hati-hati mereka itu bersih, selamat daripada sifat-sifat tercela. Mereka lah para pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka lah orang-orang yang menghambakan diri mereka dengan sebenar-benarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka itulah para orang-orang yang menempuh ashab sublut tuga wal hidayah la sabilal fudul. Mereka lah orang-orang yang menempuh jalan ketakwaan, jalan hidayat, bukan jalannya orang-orang yang fudul. Mereka itulah orang-orang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Mereka mengintrospeksi dirinya. Mereka menganggap yang jahat ya dirinya sendiri, bukan orang lain yang jahat. Mereka berprasangka buruk hanya kepada dirinya, bukan kepada orang lain. Dan mereka berprasangka baik kepada manusia-manusia yang lain. Mereka lah para manusia-manusia ahli tawadhu, yang mengenal tawadhu, merendah kepada orang lain, bukan orang-orang ashabul fudul yang mengikuti jalan yang fudul. Jalan apa itu? Yaitu jalannya orang yang menyombongkan diri, jalan yang menganggap dirinya lebih baik daripada orang lain, jalan yang berprasangka buruk kepada orang lain dan menganggap dirinya lebih mulia daripada orang lain. Ambil dari jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika beliau pulang dari kota Taif tadi, beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau bagaimana di dalam doanya, apa yang beliau keluhkan? Allahumma inni ashku ilaika dhafi. Ya Allah, aku mengadu kepadamu, aku mengeluhkan kepadamu akan kelemahanku. Beliau tidak mengatakan tentang kekurangan mereka, mereka menolak, mereka sesat, mereka melempari, bukan kaumnya yang beliau salahkan. Akan tetapi beliau mengatakan, ya Allah, aku mengeluh saya yang lemah. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, saya yang kurang kemampuan saya. Kata Nabi Muhammad, dan betapa saya ini remeh di mata manusia. Itulah yang beliau keluhkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah beliau tidak memaki, beliau tidak mencaci, sebab sesungguhnya tidak ada seorang pun yang terbiasa di dalam mencaci orang lain, melainkan orang yang suka mencaci adalah orang yang fasik. Sibabul muslim fusuk wa qitaluhu kufrun. Disebutkan bahwasanya mencaci orang muslim adalah suatu kefasikan, dan juga memerangi atau membunuh daripada orang muslim tersebut adalah suatu kekufuran. Dan sesungguhnya
Rasul sallallahu alaihi wasallam di hari Arafah, beliau memperingatkan umatnya bahwasanya darah kalian, harta kalian, kehormatan kalian satu sama lain itu haram. Enggak boleh kalian saling mengganggu darah kalian atau kehormatan kalian atau harta satu sama lain kalian ambil, kalian zalimi. Itu haram. Sebagaimana kehormatan daripada hari ini, saat ini, di tempat ini, saat yang mulia, di tempat yang di hari Arafah, yaitu tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kaum muslimin pun harus kita hormati, harus kita muliakan. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ala falyuballigh syahida minkumul ghaib. Hendaknya orang yang hadir di tempat ini sampaikan kepada yang tidak hadir di tempat ini, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mengutus mereka untuk menyampaikan daripada ajaran beliau. Maka kita wajib daripada menyampaikan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agar kita selamat dari kerugian. Allah taala berfirman, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Demi masa semua manusia berada dalam kerugian kecuali orang yang beriman, yang beramal soleh dan saling mewasiatkan akan kebenaran, akan yang hak, saling mewasiatkan untuk saling bersabar. Dan inilah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Bukhari yang mana beliau telah mengumpulkan daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sahih beliau Muhammad bin Ismail Al-Bukhari ini, beliau mengumpulkan kitabnya menjadi bermanfaat. Disebutkan bahwasanya kitab beliau itu adalah kumpulan dari kitab-kitab ucapan yang paling benar setelah firman-Nya Allah Ta'ala. Itu adalah kitab setelah Al-Quran, adalah kitab daripada kitab Sahih Al-Bukhari, adalah kitab yang paling benar di muka bumi. Inilah Al-Imam Al-Bukhari, beliau mengatakan, arju an akhruja min ad-dunya wa la yutalibunillahu bighibati muslimin abada. Saya berharap saya mati, saya meninggal dunia, sedang Allah Ta'ala tidak akan menuntut saya akibat dosa bergunjing, akibat dosa berghibah, menceritakan keburukan orang muslim yang lain. Saya berharap saya keluar dari dunia, saya tidak pernah berghibah kepada muslim manapun juga, kata beliau. Pantas kitab beliau penuh keberkahan, pantas kitabnya para aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala penuh keberkahan, penuh manfaat yang luas, penuh kesucian. Sebab mereka ini adalah manusia-manusia yang hati mereka telah bersih, dan majelis mereka pun juga membawa kebersihan hati, obat bagi hati yang sakit di dalam kehadiran di majelis mereka. Dan kita telah hadir di tempat ini dengan jasad kita, dan hati kita pun hadir di tempat ini, insyaallah. Wa insyaallah kita mendapatkan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana dikatakan oleh Habib Ali tentang majelisnya para aulia Allah, alladzina fi majalisihim lil mar'i a'zamu is'adi, yang mana di dalam majelis mereka bagi orang yang menghadirinya itu adalah keberuntungan yang paling besar. Menghadiri majelisnya para aulia Allah itu adalah keberuntungan yang terbesar dapat diraih di majelis yang mulia itu. Itu apabila umat yang terdahulu kita beruntung bagian dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau umat yang terdahulu itu apabila mereka masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat terheran-heran, bagaimana kalian bisa selamat, bagaimana kalian bisa masuk surga. Umumnya umat-umat terdahulu itu masuk ke dalam neraka. Kalau ada yang masuk surga itu aneh, patut dipertanyakan, kok bisa kamu masuk ke dalam surga, padahal enggak gampang untuk masuk ke dalam surga. Tetapi sebaliknya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila mereka masuk ke dalam neraka, maka malaikat heran, kalian ini umat Nabi Muhammad, rahmat mengucur kepada kalian semua, kok bisa ada dari umat Nabi Muhammad yang masuk ke dalam neraka? Enggak masuk akal rasanya. Setelah demikian luas pintu karunia yang dibukakan Allah Ta'ala kepada umat ini berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hingga umat ini disebutkan ummatun mudhnibatun wa rabbun ghafur, umat yang punya kesalahan, yang banyak berdosa, akan tetapi Allah Ta'ala memiliki Allah yang maha pengampun terhadap mereka sekalian. Alhamdulillah, Allah Ta'ala menjadikan kita sebagai bagian daripada umat yang mulia ini. Bahwa kita sekarang bagian dari umat ini berkumpul di tempat ini di malam Jumat, malam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila di dalam hadis disebutkan, apabila datang sepertiga malam yang terakhir setiap malam, kalau malam sepertiga malam yang terakhir itu sebelum subuh itu datang, tiba saat sepertiga malam yang terakhir,
maka Allah Ta'ala menurunkan rahmatnya ke muka bumi ini, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil daripada hamba-hambanya tersebut, apakah ada yang ingin bertaubat, aku limpahkan taubatku kepadanya. Apakah ada yang minta ampun, aku ampuni dia. Apa ada yang punya hajat, ayo ajukan hajatnya, aku kabulkan hajatnya. Ini kalau tiba sepertiga malam yang terakhir. Tapi khusus malam Jumat, mulai dari maghrib Allah Ta'ala sudah mengumandangkan panggilan ini. Siapa yang mau bertaubat, aku limpahkan taubatku. Yang mau ampunan, aku ampuni. Yang punya hajat, aku kasih. Sejak maghrib Allah Ta'ala memanggil kita khusus malam Jumat. Begitu juga setiap malam pada malam-malam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil hambanya untuk memberi kepada mereka sekalian, memberikan keuntungan kepada mereka sekalian. Wah, kita sekarang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menatap kepada kita sekalian. Karena itu perbaikilah batin kita, perbagus niat kita, dan ketahuilah selama majlis yang semacam ini ada di negeri kita, selama majlis macam begini ada di kota kita, maka kita akan selamat, akan baik. Manusia berada dalam keberkahan, dalam keselamatan. Allah Ta'ala tidak akan menurunkan azab kepada hambanya. Sebagaimana disebutkan bahwasanya itu di dalam hadis qudsi, Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya saya sudah berencana akan menurunkan azab kepada penduduk suatu desa. Saya akan menurunkan azab kepada suatu desa. Lantas ketika saya melihat bahwasanya di situ ada ummar baiti, orang-orang yang memakmurkan rumahku, yang memakmurkan masjid-masjid, dengan memakmurkannya dengan hal yang semacam ini pula. Dan lantas aku melihat orang yang saling mencintai satu sama lain karena aku. Dan aku melihat orang-orang yang beristighfar, memohon ampunan di waktu sahur, yaitu saat-saat sebelum subuh. Maka Allah Ta'ala mengatakan, aku tidak menurunkan azabku kepada penduduk desa karena keberadaan tiga jenis manusia ini. Di dalam hadis yang lain disebutkan bahwasanya sungguh pasti seseorang akan mendapatkan kecintaan dariku, yaitu siapa? Orang-orang yang saling mencintai karena Allah, orang-orang yang saling duduk berkumpul karena Allah, dan orang-orang yang saling berziarah, saling mengunjungi karena Allah. Habib Umar mengatakan bahwasanya kami datang ke tempat ini untuk berziarah, bertemu dengan saudara-saudara kami karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita digolongkan sebagai orang yang pasti mendapatkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu Al-Habib Ali, ada satu orang datang kepada dia minta, ya Habib Ali, doakan saya. Satu doa. Apa doanya? Doakan agar saya menjadi orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu saja. Maka Al-Habib Ali penasaran, ini orang dia minta doa macam ini, apa dia betul-betul merasakan hakikat, ya, memahami makna dari orang yang dicintai, atau dia dengar orang minta terus dia ikut-ikutan saja seperti mulut orang lain. Maka ditanya, kenapa kamu minta agar engkau dijadikan sebagai orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka orang yang meminta ini kepada Habib Ali, beliau menjelaskan bahwasanya, ya Habib Ali, tahukah engkau, seseorang apabila dia punya anak, dia cinta kepada anaknya, itu anak naik ke badannya, naik ke pundaknya, menarik janggutnya, menggigit dia, apapun yang dilakukan itu anak, maka tetap ayahnya karena cinta kepada dia, tetap menciumnya, tetap memeluknya, tetap mengasihinya. Maka apabila saya dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala tidak akan murka kepada saya. Kalau saya dicintai oleh Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala tidak akan menyiksa saya, tidak akan mengadab saya. Itu permintaan saya ingin dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu orang-orang kaum Nasrani, begitu juga Yahudi, mereka itu mengaku-ngaku, kami adalah orang-orang, yaitu anak-anaknya Tuhan, kami adalah orang-orang yang dicintai oleh Tuhan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawab daripada ucapan mereka, falima yu'adzibukum bidzunubikum. Kalau memang betul demikian, kenapa kalau kalian adalah kekasih Allah Ta'ala, kenapa Allah Ta'ala menyiksa kalian, mengazab kalian, memasukkan kalian ke dalam neraka akibat dosa-dosa kalian? Artinya dari pemahaman ini bahwasanya apabila Allah Ta'ala mencintai hambanya, orang-orang yang dikasihi oleh Allah Ta'ala, mereka tidak diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak disiksa oleh Allah Ta'ala. Bukan mereka itu, para Yahudi Nasrani, orang-orang yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi Allah Ta'ala mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Ta'ala sebagai orang yang dicintai oleh Allah Ta'ala, dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga kita doakan agar Allah Ta'ala memberikan panjang umur, kesehatan, afiah kepada guru kita Al-Habib Husain bin Anis Al-Habsyi, dan juga Al-Habib Najib bin Taha, dan juga para syiban kita, para sesepuh kita, para guru-guru kita. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menambah
cahaya rahmatnya di Solo ini, menambah daripada cahaya syariat ini di dalam batin kita, di dalam hati kita, di dalam lingkungan kita, di dalam kota kita, dan semua kita saat ini berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Enggak ada yang kita miliki melainkan Allah Subhanahu wa taala. Maka marilah kita kembali kepada Allah taala. Punya dosa, kembalikan dosanya kepada Allah taala, bertaubat, mohon ampun kepada Allah. Yang mempunyai hajat, maka sampaikan hajatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Enggak ada yang kita miliki untuk membantu kita melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala menjadikan kita sebagai orang-orang yang dicintai oleh Allah, dicintai oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, dan Allah taala memberikan balasan yang sebaik-baiknya kepada guru kita Al-Habib Anis bin Ali Al-Habsyi dan Al-Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, dan Allah taala mengutus, memunculkan, mengangkat dari majelis kita ini cahaya rahmat, dikirim ke dalam kuburan beliau dan kuburan para salaf kita dengan berkat majlis ini yang menggembirakan mereka sekalian. Amin ya rabbal alamin. Demikian sedikit yang dapat saya fahami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi wasallam bati'u bihi barazafi'an tarfa'u ila as-sama' mu'miyan bidzalika rafi'in anna lahu syarafan ala majduhu wa salam. مخلوقا في الوجود على مثاله
ولا غير محياه روضة الغنام شاف كأنما ينحط عن صبا فيفوت سريع المشي من غير خبا فهو الكنز المطلسم الذي لا يأتي على فتح باب أوصافه مفتاح والبدر التم الذي يأخذ الألباب إذا تخيلته أو سناه لها حبيب يغار البدر من حسن وجهه تحيرت الألباب في وصف معناه فماذا يعرف القول عن وصف يعجز الواصفين أو يدرك الفهم معنى ذات جلت أن يكون لها في وصفها مشارك أو بريء عبد الله العيدروسي له جمع بين الثلاث، لا إله إلا الله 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 وهو هو.
فقال إن لا إله إلا الله مفتاح القلب وقوت القلب، وأن الله مفتاح الروح وقوت الروح، وأنه هو مفتاح السر قوت السر، وأن القلب محل المحبة والروح محل المعرفة، وأن السر محل المشاهدة. والشيخ ذكر النهاية لا إله إلا الله، وقالوا يبتدي بها المبتدئون وإليها يرجع المنتهي، فتكون أحب الأذكار إلى المنتهي لا إله إلا الله، والمبتدئ يبدأ دخول الطريق بلا إله إلا الله. الله يجعلنا من خواص أهلها، يسقينا خلعتها وكسوتها البهية الزاهية الوافية الضافية، ينعمنا بالتحبب بحقائقها. جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم. من وصايا سيدنا الإمام القطب الحسن بن صالح البحر. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتجلي على القلوب العامرة بذكره، المتمدد بداء التوحيد بكليتها في محاريب أمره، الفارة بأجنحة الخوف والوجل من قواطع زيره، المنطرحة على بساط الذل والافتكار حبا وإجلالا لقدره، المنعمة في جنان الإحسان لقدره إجلالا لقدره، المنعمات جنات جنان الإحسان والامتنان بحمده وشكره. الله وكان تحسن الاستماع لكلامه وكلام حبيبه واتباع أثره. نعم. إذ جعل اتباعه آية حبه ووسيلة قربه. نعم. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسائر أتباعه وحزبه. نعم. وبعد فقد سألني الوصية. قال بعض العارفين إذا أردت تعرف حقيقة معنى لا إله إلا الله تجده في محمد رسول الله، تفسير لا إله إلا الله محمد رسول الله، لأنك إذا أقررت بالرسالة لمحمد، ولأن رسالة النبي محمد لا إله إلا الله وجاء بلا إله إلا الله. فإذا أردت أن تتحقق بمعنى محمد رسول الله تحصلها بلا إله إلا الله، بتتحقق بهذا برسالة من سيدنا محمد تحصلها بلا إله إلا الله. فتفسير لا إله إلا الله محمد رسول الله، تفسير محمد رسول الله لا إله إلا الله. طيب اقرأ. وبعد فقالني وصية الشيخ الفاضل حسن بن الشيخ عبد الرحمن باراس جعله الله وإيانا من الذين أشادوا بنيانهم على محكم الأساس، وحفظ ظاهره وباطنه من العدو الخناس، ونقاه كما نقى أولياه من جميع الأدناس، وأفاض على سريرته من ماء الحياة أنبوبا يرعش به قلبه، وتسير الحياة منه لسائر الحواس. فأوصي نفسي بحسن التبتل إلى الله على جادة التقوى الموصلة إلى صلاح الدنيا والأخرى، وإنما حفظ زمامها ومسك ختامها هو حفظ السر مع الله، مع ثبات القدم على ما طلبه العلم، ثم إنهاض الهمة وإنجاز العزم على قطع العوائق الشاغلة عن نيل السعادة الأبدية، وذلك بملازمة الذكر بالقلب مع اللسان بقوله الله معي، الله شاهدي، الله قريب مني. فإنك إن لازمت قدح في قلبك نور تذهب معه الظلمات، وتأتيك منه طوالع المسرات، وتعرف الطريق وتتبين لك معالم التحقيق، ثم احرص على تمكين ذلك النور. هذا الذي دخل به سيدنا بن سهل بن عبد الله التستري، كان خاله محمد بن سوار يربيه وهو صغير، عاد ابن 3 سنين 4 سنين. جاء للنوم قال له يا ولدي ألا تذكر الله؟ قال لي يا خال كيف أذكر الله؟ قال قول الله معي، الله شاهدي، الله قريب مني. قال له قلها بقلبك من دون ما تحرك لسانك قبل ما تنام 3. قال فقلتها أيام فأخبرته، فقال لي قلها 5. قال فقلتها أيام 5 قبل النوم فأخبرته، قال قل لها 7 فأخبرته، قال قلها 11. قال فوجدت لها حلاوة، وجدت لها حلاوة في سري. قال يا ولدي داوم عليها. ثم قال لي يوم يا سهل من كان الله معه وهو شاهده وهو قريب منه يعصيه؟ قلت لا. وصل بعدين 7 سنين قالوا بيعلمونه عند المعلم يروح يتعلم الكتابة. قال أخاف أن يتشتت علي همي أنا، مثل ما الله معي، الله شاهدي، الله قريب مني.
فاشترطوا على الكاتب بجيله ساعة بكلم برجع مباشرة عشان مشغول في نفسي، ورتبوا له ذلك. كبر بعدين وقع في قلبه سؤال عن هل للقلب سجود، فما شفى غيظه إلا بعض العارفين راحل لما كان قال له سجود لا يرفع عنه أبدا. ثم احرص على تمكين ذلك النور بترك كل محذور وفعل كل مأمور مع دوام هذا الذكر بالقلب واللسان، أو بالقلب وبالبعد عن كل مشوش بالانفراد عن مجالسة القال عن مجالس القال، فإن الذكر مع الخلوة له تأثير، ونبت بالمجالسة فلا تفتر عنه حتى يسري إلى حواسك شعاع ذلك النور ويستولي على قلبك مع الله الحضور، فحينئذ تجد حلاوة الخدمة وتفيض من قلبك ينابيع الحكمة، فترشح زيايتك بالعطر الذكي وتفيد إخوانك بالعلم الغض الطريق. فاحرص على ذلك إن أردت أن تدعى عظيما في ملكوت السماوات والأرض وتزاحم الفريق الأعلى مع الأنبياء والصديقين والملائكة المطهرين. إن أردت حياة قلبك ودوام راحتك فاعزم يا أخي على هذا، ولا يرضى بالدون إلا كل مغبون، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. الله أكبر. هو قال إقباله وتوجهه وتولعه بسلوك الطريق وصل إلى ترين مع الهاف مهمة. كلموا بعض الناس قال له يا حسين ما عاد وقت هذا الطلبات تطلبها أنت، الطريق من زمان قد عفيه ما عاد حد يسلكه الآن. قال لكن ما زادني كلامه إلا رغبة وحرص اجتهاد، ما تراجع أبدا ولا سئم ولا مل، حتى صار حسن بن صالح البحر سلطان أهل المعرفة في زمان وإمام أهل الوادي في وقته، شيخ الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس. الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس رأى الجنة بحورها وقصورها، ووقفت تحت دار الحبيب حسن بن صالح وأشرف عليها من البيت يقول ما مرادي الحور ولا القصور بل مرادي كشف الستور، المراد كشف الستور. قال بالحسن بن صالح بحر نوره طافح تكن لي فاضح يا صمد يا منان. لا يقول ولده أصابت والدي ليلة حمى شديدة توجد حرارتها من فوق 3 أغطية. قلت الليلة ما بيقدر يقوم الوالد، فلما جاء وقت قيامه بالليل نفضل هذا الأغطية من فوق جسده، رمى بها وانتصب قائم يصلي. قال وقرأ أجزاء من القرآن وآلاف من سورة الإخلاص حتى أكمل ورده. فلما أكمل ورده رجعت إليه الحمى ورجع غطيناه ثاني مرة في المكان رضي الله تعالى عنه. الحبيب أحمد المحضار له ترددات إلى عند الحبيب حسن بن صالح. نعم. ولما مرض بعض أولاده مرة في مرضى شديدة وصل له هناك، قال هيا يا حبيبي حسن بن صالح ما جينا وتقتلوا الولد علينا ولا يموت، الحين بغينا عافية للولد، في بيقع منكم كرامة سريعة ولا بنصبح في خشامر عند بن علي جابر، ناس ما يحبون الأولياء ولا يعتقدون فيهم. تعافى الولد. تفضل. شكرا يا حبيب حلو. ولا ترجعنا إلى صالح حبيب. واحد بعدين من أولاده ذا. من أولاد الحبيب مصطفى لما توفي الحبيب أحمد طلعوا الحبايب إلى اسمها هذيك زيارة المشهد. الحبيب حامد قالوا الحبيب حامد بنطلع لعندك نعزيك في والدك لما مات، ماشي عندهم في البيت ولا شيء يستقبل به الوفود اللي جاوا. يلا صلح البيت شلوا مشال دخلوا لعنده. قال للحبيب أحمد بن حسن العطاس كان معه، قال زوار جينا بنزورك يا علي لتكرم الذات ترحب بالغريب من شي كرامة بات قاعد أحلها ولا توجهنا قد صالح حبيب. راح بعدين دخل يزوره الحبيب أحمد بن حسن. لما بدوا يقرون ياسين جاء واحد وجاب له مبلغ من المال ويقول له هذا وانا نسيت الرسالة من الحين. قال شيل الرسالة لك هذا الحين بنخرج جيبوه. بعدين
قال الحب أحمد تعال شوف الفلوس جات هنا. عندنا نكمل ياسين ولا نقوم بس؟ كده ضحك مع الحب أحمد. عندنا نكمل ياسين ولا خلاص نقوم؟ قضية الحاجة. حمد بن أحمد أخو الحب حسن. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الغزالي رضي الله عنه في كتاب شرح عجائب القلب: فمن كان لله كان الله له. وزعموا عن الطريق في ذلك أولا بانقطاع علائق الدنيا بالكلية وتبغيض القلب منها بقطع الهمة عن الأهل والمال والولد والوطن وعن العلم والولاية والجاه، بل يصير قلبه إلى حالة يستوي فيها وجود كل شيء وعدمه، ثم يخلو بنفسه بزاوية مع الاقتصار على الفرائض والرواتب، ويجلس فارغ القلب مجموع الهم، ولا يفرق له في قراءة القرآن ولا في التأمل في تفسير ولا في كتب حديث ولا غيره، بل يجتهد أن لا يحضر بباله شيء سوى الله تعالى، فلا يزال بعد جلوسه في الخلوة قائلا بلسانه الله الله على الدوام مع حضور القلب، حتى ينتهي إلى حالة يقرب طريق اللسان ويرى كأن كلمة جارية على لسانه، ثم يصبر عليه إلى أن يمحي أثره عن اللسان ويصادم قلبه مواظبا على الذكر، ثم يواظب عليه إلى أن يمحي عن القلب صورة اللفظ وحروفه وهيئة الكلمة، ويبقى معنى الكلمة مجردا في قلبه حاضرا فيه كأنه لازم له لا يفارقه، وله اختيار إلى أن ينتهي إلى هذا الحد، واختيار في استدامة هذه الحالة بدفع الوسواس، وليس له اختيار في استجلاب رحمة الله تعالى، بل هو بما فعله صار متعرضا لنفحات رحمة الله، فلا يحظى إلا انتظارا لما يفتح الله من الرحمة، كما فتحها على الأنبياء والأولياء بهذه الطريق. وعند ذلك إذا صدقت إرادته وصفت همته وحسنت مواظبته فلم تجادله شهوته ولم يشغله هدية النفس بعلائم الدنيا، تلمع لوامع الحق في قلبه، ويكون في ابتدائه كالبرق الخاطف لا يثبت، ثم يعود وقد يتأخر، وإن عاد فقد يثبت وقد يكون مختطفا، وإن ثبت قد يطول ثباته وقد لا يطول، وقد يتظاهر أمثاله على تلاحق، وقد يقتصر على فن واحد، إلى آخر ما قال رضي الله عنه في كتاب شرح عجائب القلب من إحياء علوم الدين للإمام الغزالي. الحمد لله الحمد الله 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 لا تشهد سواه ولا ترى إلا هو في ملك وفي ملكوت، سبحانه من ملك قادر جل. بل عليه بكل قصدك بكل قلبك قاصدا محو الظلال، أشير للناسوت يا عالم الخلق بالشمس شمس الذات، حتى لا ترى شيئا سوى متقدس اللاهوت، ذات الإلهية. فإذا انتهيت إلى الذي عرفته شاهدت من عرش إلى بهاموت، ورأيت سرا لم يجز إفشاءه أهل الهدى والكشف والتثبيت. عجيب، هذا هو نفس الكلام حق الغزالي، هم حول الكلام اللي ذكروه. آتي أنا. وقال حبيب علي بن محمد حبسي في كلامه، قال رضي الله عنه: جاء إلي مرة رجل من بوليش، خرجت من مسجد حنبل فإذا الرجل يلوحني، فلما رأيته اهتزيت هزة قوية وغلبني عند رؤيته بكاء شديد، فسألته: من أين وصولك؟
فقال من المدينة المنورة، وعبرت عند حب العمال سيدنا عبد الله بن عباس، وجئت من طريق البر، وعليه ثياب سلغان، وعليه أثر محبة لائح، وكان ذلك اليوم يوم جمعة. فطلعت إلى الجامع وعيوني تجري كلما نظرت إليه خنقتني العبرة. فلما سلم الإمام من صلاة الجمعة سلم وقام وشرع صاه. فقلت لأحمد علي مكارم قل له يقول لك حبيبي تفضل كيف. فقلت له أين تريد؟ فقال أريد بغداد ولا سرنزات ولا غيره. قال سيدي فأقام عندي 20 يوما وليلة ضويل. رأى سيد عماد بن عبد القادر السكاف ليلة الضواء يعني ليلة الضواء يعني يوصل في الليل ضواء. وليلة ضوء. رأى سيد عماد بن عبد القادر السكاف كان الشيخ عبد القادر الجيلاني دخل البلد، فلما رآه قال هذا الذي رأيته، وكان يذكر الله وإذا جهر بصوت ذكر تسمعه كأنه 100 أو 200 إلى آخر ما قال رضي الله عنه. الله خير درويش. وقال الحبيب عبد الله بن عيدروس بن عربي الإدروس في كتاب تصنيف الكؤوس وتشريف التروس: وذكر رضي الله عنه الحبيب عبد الله بن حسين بن طاهر فقال إن من أوراده 75,000 من لا إله إلا الله، ومن يا الله يا الله، ومن الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، من كل ذكر من هذا الأذكار 25,000. ثم قال وهذا الذي أظهره للناس وما أخفاه أكثر وأكثر. انظر كيف اتساع الوقت، وربما أنها تكون لهم ألسن كثيرة. فقال بعض الحاضرين من السادة، قال الحبيب عثمان بن عبد الله بن يحيى دخلت طرابلس الغرب، فأتيت ليلة إلى بعض الصلحاء وبت تلك الليلة في بيته تحت خلوته أنا وخادم له، فسمعت الخادم بالليل يذكر الله ويقول لا إله إلا الله، فإذا قال أسمع صوتا بجانبه ولا أرى شخصا يقول الحي القيوم، وهكذا إلى الصباح. فقلت للخادم من الذي أسمع صوته ولا أرى شخصا يقول الحي القيوم وليس عندنا أحد؟ فقال الخادم أنا الذي أقول ذلك، أذكر الله بلسانين، ومن الأولياء من يذكر الله بألسن كثيرة، وأشار إلى شيخه أنه منهم. فقال سيدي إذا كان هذا الخادم هكذا فما بالك بسيد؟ كان الشيخ عمر المضار يأتي بألف من اسمه الذي في نفس واحد، وخادمه يأتي ب500 في نفس واحد. ما بعد من حبيبي. هؤلاء أخدام وظهرت لهم الكرامات، ونحن أولاد لم يظهر علينا شيء. يا غزوتنا نقول ما هي إلا عنايات ورعايات. جاء مرة أحد مشايخ من أهل المناسك إلى سيدنا محمد بن علي مولى الجويلة زائرا له، فوجد الحبيب خارج المكان، فتلقاه الخادم وقال له سيأتي الحبيب. فقال له الشيخ هذا شاء أجابه، فأتى له بالقصر فقال هات لها طعاما فإنها جابه منسف. فقال البريسم هذا ما هو موجود يمكن هنا، بريسم قلت الدواء وعنبا والقضبة زيتون ونخلة. فقال له الخادم عادة حبيبي هكذا ما يؤتي أحدا طعاما للدواء. فقال له الشيخ إن لم تأتني بطعام كبرت عليك 4 تكبيرات. فقال له الخادم افعل ما شئت. فغضب الشيخ وكبر عليه 4 تكبيرات ولم يصب الخادم شيء. ثم كبر الخادم على دابة الشيخ 4 تكبيرات فماتت الدابة. فلما جاء الحبيب محمد أخبره بما كان من الخادم، فقال له الحبيب محمد على كل حال ما كبر الخادم عليك، ما كبر إلا على دابتك، وما كبر عليك لمت أنت، إلى آخر ما قال رضي الله عنه. كثيرا. والذي يظهر في عالم الحس لما كسى الله تعالى هذا الجسد بكسوة الروح، إذن بمقتضى سنته وحكمته أن يظهر لهذه الروح وسط هذا الجسد عين واحدة، عينين، بصر واحد، وأذنين، ولسان واحدة، ويد هكذا، ولكن فيها سر هذه المعاني، سر الإبصار، سر السمع، سر الكلام، سر البطش، سر السير، موضوع في الروح
فالوحدة الذي تظهر في الجارحة لكل الناس حتى الكفار هم عيون هم كذا، ولكن الحال لا يبصرون كما قال الله، ولا لأنه ما يعرفون ما يتوصلون بها إلى الحقيقة. إذا صفت هذه الروح وتصفت بواسطة قوة الذكر وخلو القلب عما سوى الله تعالى ظهرت خصائص الروح، فصارت ألسن متعددة وزادت حتى إذا قويت تأثر على الجسد، فيمكن يتكلم بصبعه بيده برجله ببطنه بكلمات، وهكذا البصر يخرج الجسد كله، يشوف بإصبعه ويشوف من وراه ويشوف برجله ينظر بها، وهكذا بقية أعضائه. هذا مما يفهم من كلامهم من أسرار البصر والسمع فيه. الكلام الحبالي يقول يصير العارف كله بصر كله سمع كله ذوق كله، ما عاد ينحصر في الجارحة هذه وحدها، أسرار الروح تظهر وتبرز له. وهكذا ويصير اللسان شيء عجيب يتعدد ويمد حتى يمكن ينطق في اللحظة الواحدة بالكلمات، مئات الكلمات وألوف الكلمات ينطق بها دفعة واحدة في لحظة واحدة كاملة من دون ما ينقص منها حرف. أنه صدقنا طريقة تعدد اللسان ألسن، لكن طريقة الطي الحب مصطفى لما كان يعد على الشيخ أحمد بن حسن العطار، نعم كانوا في زيارة يقرأ بركة الروح. قرأوا مرة ياسين حضر مع الحب أحمد بن حسن العطار، وكان عند الحب أحمد محمد الحبشي في الشعر، ورتبوا الفاتحة وياسين، فابتدأ والناس يقرؤون الفاتحة وياسين، حب مصطفى جنب الحب أحمد بن حسن العطار، هذا لو سمعته يكمل الفاتحة ويقول بياسين وقرآن الحكيم، والناس عادهم اللي يقرؤون الفاتحة، وبعدين وإليه ترجعون وصل لآخر ياسين، والناس عادهم في أول ياسين وثاني مرة ياسين وقرآن الحكيم وإليه ترجعون. قعد مع دقة يسمعه ويعد 1 2 3 والناس يقرون ياسين مرة واحدة، كملوا الناس ياسين، والحب أحمد كمل 18 مرة من ياسين. قال اسمع يا حب أحمد، الحين الناس قروا ياسين مرة وانت قريت هذا الموضوع وانت هنا تعيد. قال اسمع، لفت نظري شفتك تقراها مناخرها، ولكن مع قريت واحدة منهن لي حقي، واحدة منهن حقك هذول لي. قال لك واحدة مني أنا مع قريت، قال قعدت عد اشتغلت بالعدد حقك مع القريت ياسين، واحدة لي قال واحدة لي. هذه يكون أعظم ولا تعدد الألسن؟ لا بس ده وجه وده وجه ثاني. نعم وجه تفضلوا.
فيها رحلنا للمقامات العظام، رحلة فيها عرفنا سر تصريف الكلام، حضرة فيها عرفنا سر تصريف الكلام. بحثوا عنا خبرنا إنه قول حذام، ثم قوموا حيث قمنا فالندى فينا أقام. إلى الليلة هذه وإلى ما بعدها، فالندى فينا أقام. إذا قمنا حيث قاموا حصلنا الندى، حصلنا الهدى. فالندى فينا أقام. ما خير كلام، جزاكم الله خير. ماذا يجب مختصر من ذلك؟ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillah. Barusan ketika dibacakan oleh Al-Habib Hussein daripada kitab Syekh Ali bin Abi Bakar Sa'ad tentang la ilaha illallah. Al-Habib Umar tadi menyebutkan tentang kalimat la ilaha illallah. Beliau mengatakan bahwasanya kunci daripada kunci utama untuk memandang keindahan Allah Subhanahu wa taala di surga nanti adalah la ilaha illallah, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Miftahul jannah la ilaha illallah", kuncinya surga adalah la ilaha illallah. Dan itu para ulama mengatakan, para alimin, bahwasanya zikir yang terbaik yang diucapkan atau dilazimi oleh seorang pemula, seorang murid yang memiliki kesungguhan untuk meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala, zikir yang terbaik untuknya adalah la ilaha illallah. Tapi beberapa arifin lagi mengatakan yang terbaik adalah Allah Allah. Namun Al-Habib Abdullah bin Abdul Haddad beliau juga mengatakan bahwasanya la ilaha illallah merupakan langkah pertama yang ditempuh oleh para murid, para pemula yang bersungguh-sungguh meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan puncak harapan para arifin billah. Akan tetapi Sayyidina Abdullah bin Abi Bakar Al-Idrus radhiyallahu taala anhu arda, beliau memiliki zikir yang dikenal dengan zikrul Idrus yang merangkum 3 zikir yang agung tersebut, yaitu la ilaha illallah, Allah Allah, dan hu. Kemudian Al-Habib Umar juga menyebutkan apabila kita ingin mengetahui makna tafsir daripada la ilaha illallah, ketahuilah jawaban tafsir yang sesungguhnya, yang luas tentang la ilaha illallah terdapat di dalam kata Muhammad Rasulullah. Dan demikian pula sebaliknya, apabila kita ingin mengetahui tafsir hakikat makna Muhammad Rasulullah, jawabannya adalah di dalam kalimat sebelumnya, yaitu la ilaha illallah. Kemudian barusan juga dibacakan wasiat yang disampaikan oleh Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar ketika salah seorang muridnya meminta dari beliau wasiat, dan Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar memberikan wasiat kepada orang tersebut agar memperbanyak zikir Allahumma ma'i, Allahu syahidi, Allahu qaribun minni. Allah bersamaku, Allah menyaksikanku, dan Allah dekat kepadaku. Kemudian di sini disebutkan suatu kisah oleh Al-Habib Umar tentang kisahnya Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tusturi yang pada saat itu beliau masih kanak-kanak, yang dibimbing oleh paman beliau, yaitu Al-Imam Muhammad bin Suwar. Al-Imam Muhammad bin Suwar ini adalah paman daripada Syekh Sahal Abdullah At-Tusturi. Saat itu Syekh Sahal bin Abdullah At-Tusturi masih kanak-kanak. Maka pamannya itu mengatakan kepada Al-Imam Sahal bin Abdullah ini agar memperbanyak zikir Allahumma ma'i, Allahu syahidi, Allahu qaribun minni, agar diucapkan zikir tersebut sebelum tidur di dalam hatinya. Di dalam hatinya pertama diajarkan agar diucapkan sebanyak 3 kali. Kemudian setelah dilakukan berapa lama, pamannya mengatakan untuk menambahkan lagi menjadi 5 kali, dan dilakukan dengan kesungguhan. Kemudian setelah itu diperintahkan untuk ditambahkan menjadi 7 kali. Kemudian setelah itu diperintahkan untuk menjadi 9 kali, dan kemudian diperintahkan untuk diperbanyak menjadi 11 kali sebelum tidurnya. Imam Sahal bin Abdullah Tusturi mengatakan, setelah aku membaca 11 kali, saat itu aku merasakan kenikmatan yang tiada taranya ketika aku membaca zikir tersebut. Sehingga zikir tersebut sangat berpengaruh bagi diri Imam Sahal bin Abdullah Tusturi. Sehingga setelah sekian lama beliau membaca zikir tersebut, Allah ma'i, Allah syahidi, Allah qaribun minni, suatu hari dipanggil oleh pamannya, Al-Imam Muhammad bin Suwar. Pamannya ini mengatakan kepada Syekh Sahal bin Abdullah Tusturi, wahai Sahal bin Abdullah,
Katanya, engkau membaca zikir tersebut, meyakini zikir tersebut bahwasanya Allah bersamaku, Allah memperhatikanku, dan Allah dekat kepadaku. Apakah mungkin orang yang keadaannya semacam ini bersama Allah mampu melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala? Maka sejak saat itu Sayyidina Sahal bin Abdullah menjadi orang yang sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini zikir tersebut diwasiatkan oleh Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar akan diperbanyak oleh kita sekalian. Wal Habib Hasan bin Shalih adalah orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu ketika beliau bersungguh-sungguh ketika bermujahadah mengikuti jejak para leluhurnya, jejak para aslafnya di dalam mujahadah melawan hawa nafsunya. Suatu hari Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar pergi ke Kota Tarim. Kemudian di Kota Tarim ada beberapa orang mengatakan kepada Al-Habib Hasan yang saat itu sungguh-sungguh mengikuti jejak para salafnya. Beberapa orang tersebut mengatakan, engkau wahai Hasan bin Shalih mau kemana? Engkau mengikuti jejak aslafmu, mereka udah meninggal semua. Ini jalan yang kau tempuh udah punah, udah habis, mau ngapain lagi? Maka saat itu Habib Hasan mengatakan, demi Allah, ucapan orang tersebut tidak menambahkan di dalam diriku melainkan kesungguhan kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau menjadi Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar, sultan para aulia di zamannya. Dan Al-Habib Hasan juga merupakan guru daripada Al-Habib Abu Bakar bin Abdul Al-Attas. Nah, sehingga suatu kali Al-Habib Abu Bakar bin Abdul Al-Attas pernah berdiri di depan atau di muka rumah Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar. Al-Habib Abu Bakar melihat surga telah dibentangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di muka pintu daripada rumahnya Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar. Ketika surga dibentangkan oleh Allah kepada Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar dengan bidadarinya, dengan kenikmatannya, Al-Habib Hasan mengatakan, ma muradil hur wal qusur walakin muradi kashfus sutur. Beliau mengatakan, keinginanku bukanlah bidadari dan istana-istana, tapi keinginanku, harapanku terbesar adalah diangkatnya ini hijab Allah Subhanahu wa taala. Kemudian itu Al-Habib Hasan bin Shalih bersungguh-sungguh di dalam mujahadah, di dalam kesungguhannya meraih keridhaan Allah Subhanahu wa taala, enggak pernah meninggalkan qiyamul lail, enggak pernah meninggalkan wiridnya di akhir malam. Beliau sampai disebutkan oleh putra beliau bercerita, suatu hari ayahku Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar ini kena penyakit demam yang begitu parah, sampai beliau itu, ayahku ini ditutupi dengan selimut, 3 lapis selimut. Nah, itu panas dari badannya sampai dirasakan di atas 3 selimut. Saking parahnya itu penyakit. Akan tetapi ketika datang waktu qiyamul lail, waktu wirid yang biasa dilakukan, saat itu juga Al-Habib Hasan menepuk tubuhnya dan mengatakan, wahai diriku, ini saatnya qiyamul lail. Apakah engkau ingin mengundurkan aku dari wiridku? Itu waktu juga dibuang oleh Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar itu selimut yang menutupi dirinya. Saat itu seakan-akan beliau enggak pernah merasakan rasa sakit sama sekali. Beliau berdiri, bangun di malam hari, bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam salatnya beliau membaca sekian juz hingga menghatamkan Al-Qur'an, membaca sekian puluh ribu daripada surat Qul huwallahu ahad. Setelah selesai wiridnya, baru beliau jatuh dan sakitnya datang kembali. Akan tetapi sakitnya tidak memutuskan dia daripada wirid dan qiyamul lail yang selalu dia lakukan. Wal Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar juga selalu berziarah kepada Al-Habib Hasan Shalih Al-Bahar. Nah, selalu mengambil manfaat dari Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar. Itu pernah satu kali ketika Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar datang berziarah kepada Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar bersama rombongannya, bersama anak dan keluarganya. Ketika beliau berziarah, Al-Habib Ahmad, tiba-tiba anaknya itu, anak putra Al-Habib Ahmad Al-Mihdhar, terserang penyakit yang sangat parah ini anak, hingga ini anak hampir mati. Akhirnya Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar datang ke kuburan Al-Habib Hasan Shalih untuk bertawassul kepada Al-Habib Hasan. Saat itu Al-Habib Ahmad Al-Mihdhar mengatakan kepada Habib Hasan bin Shalih, ya Habib, kami datang ke sini pengen ngambil berkah. Jangan sampai kita sampai di sini akhirnya anakku meninggal dunia, kata Al-Habib Ahmad Al-Mihdhar. Sekarang anda nggak mau tahu ini anak mesti sembuh, kalau kagak anda jadi orang Wahabi, katanya. Jadi orang yang kagak demen sama jadi orang Mubtadi'ah. Maka saat itu juga nggak keluar dari kubahnya Al-Habib Hasan bin Shalih Al-Bahar, melainkan anak daripada Al-Habib Ahmad bin Muhammad Al-Mihdhar disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat Al-Habib Hasan bin Al-Bahar. Dan ini sedikit dari yang bisa saya terjemahkan. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. هي حق اليوم يقدرون ولا محمد